Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 2 dap ba, masat 3 dap nawng dap dung ginra, Dumbung hka hte Sailen hka mazup kaw September 25 ya jahpawt, hkying 7 aten daram hta, dai ginra hte shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, Wunpawng mungdan shanglawt hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem hpung ni gaw, Lidu lam hku hkan nna Dumbung maga hku shamu shamawt lung wa ai kaw KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai re hpe chye lu ai. Gasat gala byin ai ten, Myen hpyen gumshem dap ni, makau grup yin de laknak kaji kaba gap ang ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem hpung ni gaw, shana de hkying 1 aten daram hta, Lawa, Na Yang pa kaw wa du nna, gumding hkaraw maga de laknak kaba gap ang ai lam nga ai hte, mare shingdu maga de wa hkrat kapaw ai rai tim, mung mare masha hkra hkala hkum ai lam nga ai, mung mare masha ni grai hkrit tsang mat ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lanai Lidu lam mayan kaw Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen mawdaw hte sha n-ga, lagaw lam hku mung hpyen shamu shamawt hkawm ai lam dingyang galaw nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni jahkring hkring gasat poi byin ai. Lai wa sai September 23 ya shani mung, Lidu lam mayan, Maran kahtawng makau, makawp zup kaw shamu shamawt shang wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA ni gasat gala byin ai lam nga lai wa sai re hpe chye lu ai.